Pura Besakih sampun katutup salami makudang-kudang rahina sangkaning wénten ring kawasan rawan bencana. Yadiastun asapunika, satunggil rahina setata wénten sané pedek tangkil ngaturang bakti, mendak tutas tirta miwah mendak nuntun. Sakadi puniki kawéntenan ring Pura Besakih daweg dibi siang, tanggal 20 Oktober. Kaluihan Pura Besakih prasida kapanggihin, napi malih kawéntenan Gunung Agung prasida tinas kapanggihin tanpa mendaking sayong. Kahanan ipun sepi, santukan pura sané pinih ageng ring Bali puniki sampun katutup majeng krama ngawit aktivitas vulkanik Gunung Agung sané sayan nincap. Yadiastun asapunika, kantun wénten krama irika sané ngamargiang swaginan ipun rumasuk pedek ngaturang bakti. Saking seselah tim liputan Bali TV ring Pura Penataran Agung Besakih, wénten makudang-kudang pemangku saha krama pedek ngaturang ayah wiadin ngaturang bakti. Silih tunggil pemangku Pura Penataran Agung Besakih, Mangku Nyoman Artawan maosang, sawatara satunggil rahina wénten pamedek sané tangkil ring Pura Besakih. Ya, umat hampir setiap hari ada aja yang tangkil. Dan setiap, karena pemangku yang ada di Pura Agung Besakih, khususnya di Penataran Agung, hampir setiap hari ada ngayah di pura. Bahkan ada umat juga dalam tangkil mendak nuntun seperti 2 hari yang lalu. Dan mendak tirta juga hampir setiap hari ada. Berarti untuk jero mangku nika giliran atau gimana nika? Nggih, memang jero mangku yang di Penataran Agung itu sebelum, artinya ada status awas juga memang bergilir setiap 2 hari sekali. Jero mangku ngaturang ayah. Mangku Nyoman Artawan maosang, sadurung status Gunung Agung nincap dados awas, satunggil wengi setata wénten pangayah sané makemit. Nanging risampuné munggah ring status awas, pangayah wiadin pemangku mawali ka pangungsian rikalaning wengi. Gargita, Bali TV.